Nuummi nuiffip aaqqissuussaanik nipilersortartunik unammisitsineq. Illit massakkut periarfissaqalerputit kisimiillutit imaluunniit nipilersoqatitit peqatigalugit ukioq manna nipilersortartunik unammisitsinermi peqataanissamut. Tamanna pissaaq tallimanngornermi oktoberip 25-ani Nuiffimi. Peqataasinnaasut angajullersaat 88-imi inunngorsimassaaq. Nipilersoriaatsit suulluunniit unammissutigineqarsinnaapput kisimiilluni nipilersoqatigiulluniluunniit. Nalunaarfissaq Nuiff, kingusinnerpaamik pingasunngorneq oktoberip 23 2013. Unamminermi ajugaasut januaarimi Aalborgimut angalatinneqassapput, tassanilu peqataaffigissallugu Qallunaat Nunaanni Ungdomsringens Musikfestival 2014. Unammilluarisi. Hey, Uroxaminngaanneerpugut. Kikkuugaluarput talentkonkurrencemut. Nå, ajugaagatta nuannertorujussuuvoq, toqqagaalluni pilluarnaqaaq paasillugu Danmarkimut aallerlugu. Ilaa. Suu, nuanneqaaq. Illit qanoq misigivit? Naammaginngikkunik nuannersorujussuuvoq. Aamma Danmarkimiikkatta ilaa nuannisaqaanga. Suu. Uani misigisarpassuit. Peqataalluni nuannertorujussuuvoq, pissarsiaqarnaqaaq. Ilaaniaritsi nipilersorsinnaasut tamarmik. Nuannersorujussuuvoq unammilluni aamma pissangalluni nuanneqaaq. Ilaa. Suu, suu, nuannermitaaq.